By Dine 23rd October 2020 Dine ni salo jong Jini tirpra hastewa hai keba Bharat haktara Jini Hinduism ni bisingtui mane ui tongjak Durga Puja Jini Hinduism bel ni bisingo Qadar Puja hane mane lai tongo Jini tirpra bo kereng jagawa kebang ma jagawa matai atai khlaya koi kaisa mela hai keba utsav ni sorop kai palilai tongo tamok na kai taklai coronavirus lockdowns tai kebang ma restriction government baধ্যবাধকতা ni karone rana nangmani bagai hoito thanglai thangjak bisirok ni slai jakjomok ya phongpano palilai tongo jara baro বিশ্বাস খাইনাই রক जों चिनि तरफ থেকে তাই আনি ব্যক্তিগত तरफ থেকে হামাইরনা নিমচুঙ্গ তাই কাহাম করং তংজাবাই দিনি কয়না নিমচুঙ্গ তাই ঈশ্বর বরকনা কাহাম করং তংথনি বসানানি নাম বাই মুজুং তিরপ্রাও जों सब সময়नो খাদং খাজানি বিসিংতै তংথক자 थकै तंनानि अमचुं दंग जों सागबायथां चिनि पार्टीनि हंगै जों अबनो नायो Jini tirprawo bebak ongsoni bororok bai thangjaklai जों godalai khakjangai tongai manthong kono walai toklai bulai toklai tamlai thong kasang khe jotto mutai khlaijak mani mandokrago hege thangtani paitani rogo bororok khakjangai tongthong जों jara Durga Puja khlai tongnai ba berelai tongnai ba mano kaisa festival hone wansogoi agoi tongnai rokno kobokna ni musungo narok kaham krang tongjabaidi khakjangai tongjabaidi walai suglai tamlaidi tai jekono অনুষ্ঠান khlaithani o bayapjari kiching kamai khakjangai tongma haikena tonglai sanani musungo moni logi takaisa information haina hai ang mari sinai tamne bagai himba chine IPF tini ungoi जों continuous and comprehensive chini movement struggle जों khlai tongo hatai do phanamo thangnani bagai hatai do phanamo thangnani bagai जों physical movement jerokom जों khlai tongo official movement official work abo basam kaham khlai tongo narok saiman khana tai nok khana chini social media tai chini kobang ma electronic media ni bisingtei जों IPF ti kobang kuk khlaya koi prai जों भारत सरकार ni thaniwo chini tirpra government ni thaniwo chini sanmo tai manamo chomona tuya ko जों kaplai tonglayo aba haigena recently जों chini tirpra government ni ungoi जों kaisa kaham success great success chini wansukmong chini dokani wansukmong जों mankha nei wansugo 1979 7 schedule rajakha ADC phiaba election ngai manlia asisona danga nangai thangmani bagai election tengte lekha 1982 first 7 schedule ni election ngo 1982 ni simipano जों hisab khaika gai 38 bosor lai tongkha chini tirpra hasteni ADC kotorma area wo tabuk bo town thani khungsakna declaration rajagya town committee bill pass khlaijagya tai town manage kroi abon bagai जों chini IPF tini chaitok mumbai जों tirprawo IPF ti BJP government phaimani yagulono जों chini koimung blai tai chini chaitok mumbai chini khorokni mantri tai baki 6 jon MLA tai baki BJP ni kotor mantri rokno request khlaimani bisingtei जों chini ADC ni town committee bill pass khlairi mankha abo जों wansuknai abo kobang kuk bosor ni chini naharmo tai sanmo aban bagai balakha hambai tirpra government nobo tai chini site ogai nangnai samtang tongnai chini sarsong chini mantri songno balakha hambai tai sara tirpani jotto lokorokno hambai apana nemusungo chini emang teruk puron ngai thangai tongo chini naharmong tipraland ADC area no o tipraland mane se sikang abo kaisa lama hoksok mani hne जों wansugo chini ADC no 125 তম সংবিধান সংশোধন khlaioi
upgradation nani bagai hai ke ba empowerment nani bagai hai ke additional TTC Tripura territorial khlainani bagai je Bidhan Sabha bill pass khlaimani ebong abo tabo kendro ni Lok Sabha Rajya Sabha o bill kanai abo chini great achievements ebong obono karai jeng kwbangma jeta 70 bosoro jeng Tripura sarok chini Tripura especially jeng wansukhi phano manja natuba chini okrarok tamo wansuka saimaya phaba jeng tabuk teruk chini Tripura land ni lamani joto jeng khlai taina jeng khlai tongo chini ADC no jeng TTC khlaimani bisingtui 30 ta seat no 50 ta seat ungnai TTC ungmani yaglo ebong chini ADC o 18 ta doctor tongo abo 43 ta doctor ungnai abo haikhaina chini Tripura land ungmani yaglo jeng purno khamata 66 department tiyai ta rajyo ni jei khamata a khamata mankha khai chini dafa mathang jaknai ebong abo je sakai phano nango hoija jeng abo salai tongo jeng Delhi o recently प्रत्येक बारो jeng tham brom ni haino recently jeng waini gono thangka o gono duita team puila obo 6 jon ni team tag last obo 6 jon ni team obo haike thangmani yaklo jeng chini Delhi ni je chalok phang kereng rokno borno okokno na saka jeng je sakai phano chini dafa tai hama thangjaknani bagai Tripura land namo Tripura land maya gai chini dafa ni bhavishyat paisogoi thangnai chini hani bhavishyat paisogoi thangnai oboni bagai jeng kendro ni mantri rok bai malai mana karibo tabuk kendro ni mantri rok no mantri sanamnai bodol BJP ni hafang hai ke national president JP Nadda national vice president Joy Panda oba hai ke jei namkuk mani chini Bharat hani chalok phang hafang borok ni thaniwa chini koimung bulai rajak chini dafana phiok thaniwo borok jana khairok tong tai chini namkuk ma jaga borok jana bebak jaga chubathong obono kari chini local issues aborok na tei basa kabang ma kok salai jak tongo jemon chini kok borok kok thaino hostom to bosila khijanani bagai Bidhan Sabha bill pass khairi hoka abo tabuk Lok Sabha Rajya Sabha pass ongka kaino chini kok borok kok thai abo 8 schedule haboi chini Tripura sadapani mukhang na tei basang renai ebong chini kabangma bising movement aborok success ngai abo jeng okokno na saka chini kok borok no je sakai phano Roman script baina sainani অনুমোদন dethong abo jodibo rajya sarkar ni wansuk mungbaina ungo hampana jeng acknowledgement jeng central abo aroi kapka abo haigena chini dafani kuchugo kanani bagai komortei ba kosokti ngoi tongmano jeng rokha khaina raknani bagai je sakai phano jeng IPF tini bisingtui abono chini dafano rokha khaina raknai osmai jeng tangja abon bagai narok joto nai tongjanai khajan takte buksono kobogo tabuk na 6 jara chini hani bagai dafani bagai sam tanglainani yak ba yak rom lai khabai khamanju lai tai jeng Changori khawai kharok papri sarai dafa tai hani sangram khaitaniwa da borok mari IPF tiwo kabang pukhai kai jeng thansam lainai abon bagai narok na kobok nai jeng hano dafana muthangani bagai ekmatro lama tungsana tongo abonggai da borok mari ni bisingtui Tripura land sinamai dafana muthangani tai baskani salana rokna chini bodol kabang pukhai phainani bagai khabai khamanju phainani bagai kobok nai jotona hambai khulumbai.